100,000 ngā whare kua whakamahanatia ake e te kāwanatanga i raro i tāna kaupapa whakamahana whare. He mea whakanui te 100,000 o ngā whare nei e te Pirimia me te kāwanatanga i te rā nei. E 347 miriona tāra te uara kua whakapau e te kāwanatanga hei tā te Minita Tuarua mō te kaupapa pūngao hei whakamahana i ngā whare huri noa i te motu. 188,000 ngā whare, ko te pūtea mō tēnei 347 miriona tāra. Nuku atu i te 300,000 ngā tāngata o te motu hei tā te Pirimia kei te rongo i te mahana o te kaupapa nei. E 2,000 ngā tūranga mahi i pupū ake i te kaupapa. That's a great milestone for all of us. Kei te pakari te haere o tēnei hōtaka, te whakamahana ngā whare, ā, i tēnei rā tonu, ko te Pirimia i haere ki te whakanui i te whare 100,000 o tēnei hōtaka. I tēnei wā kua tīmata kē te kāwanatanga ki te whakamahana whakamaroke i te nuinga atu o ngā whare o te motu pēnei i tēnei ki roto o Te Awakairangi. Ki taku mōhio, tata ki te 55 paihēneti o o ēnei whare kei ngā kāinga āhua kāri te teitei te te pūtea ki roto. He kaupapa tēnei i tautokotia e te Rōpū Kākāriki. Joe Glenn, Te Karere.